Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husu sidadaun hotu atu promove kultura simu malu iha Timor-Leste. Iha segunda ne'e, komunidade musulmanu sira iha mundu no iha Timor-Leste festeja loron Idul Fitri ba dala 1443 Hijriah. Ho loron importante ba komunidade musulmanu sira, Xefe Estadu husu sidadaun hotu atu fó domin ba malu no kria nafatin amizade no fraternidade iha rai-laran. Liuhusi mensajen ida-ne'e, ha'u hakarak saúda kompatriota musulmanu sira hotu iha Timor-Leste no rai-liur ne'ebé selebra hamutuk Idul Fitri, hafoin tuir faze Ramadan ho rituál jejún durante fulan ida nia laran. Maluk musulmanu sira selebra loron ohin ho laran moos, tanba fase ona sala, perdua malu, halo ona rekonsiliasaun nu'udar família no nu'udar komunidade. Ho selebrasaun ida-ne'e, família uma laran haklean nafatin sira-nia domin no respeitu malu. Tanba ne'e importante tebes ba Timor-Leste valoriza loron Idul Fitri. Ha'u aproveita loron espesiál ohin atu husu dala ida tan ba sidadaun no sidadaun ida-idak atu fó liman ba malu nu'udar timoroan no tanen hamutuk prinsípiu no valór sira ne'ebé hametin ita nu'udar povu ida de'it, moris iha uma lisan boot ida de'it, mak Timor-Leste. Iha loron 19 fulan Maiu tuirmai, ha'u sei remata ha'u-nia mandatu nu'udar Prezidente da Repúblika. Maibé, sei la hakotu ha'u-nia misaun nu'udar servidór nasaun no povu Timor-Leste nian. Aleinde ne'e, reprezentante Primeiru-Ministru mós husu ba komunidade musulmanu sira iha Timor-Leste atu sai sidadaun ne'ebé di'ak hodi kria toleránsia, pás no estabilidade. Kuandu ita-boot sira sai ona musulmanu ne'ebé di'ak, hatudu katak imi sidadaun di'ak. Sidadaun ne'ebé di'ak maka sidadaun ne'ebé hadomi ninia rai, reza ba ninia rai nia prosperidade, tulun nia governu atu bele implementa programa sira ho di'ak. I buat ida-ne'e, iha biban ida-ne'e ha'u hakarak husu ba musulmanu Timor-Leste atu reza ba ita-nia nasaun. Reza ba ita-nia lideransa sira. Reza ba ita-nia sistema demokrasia. Atu nune'e ita-nia rai nafatin, rai Timor-Leste, bele iha nafatin pás, toleránsia, no estabilidade. Konstituisaun RDTL artigu 45 mós garante sidadaun hotu iha direitu ba liberdade relijiaun ka fiar iha Timor-Leste. Adérito Ximenes, GMN.